Miss SNS USA, Seniva Kuʻulena Vaioleti Tuʻavao. Tapu mo e ʻafio ʻa e Hau ʻo Maʻananga. Tulou, tulou, tulou. Kau hao atu hē. Tuku ke u malumalu fafa atu he kakato e tala ʻo e fonua mo e lotu. Salute atu ki Haʻa Punake he faiva tala. Kau laveʻi atu muʻa e kakeʻi ʻo e kiʻi finemotuʻa ni. Ne ʻosi fakateunga pē ʻe natula ke u fotu mo ia ʻi he ʻaho kātoanga ni. Ko hono kakeʻi teunga, ko e konga fetaʻaki ne koukaʻi pea tā fakaʻingoʻingo ki ai hono kupesi mei he ʻesi ko ʻElenoa. Ko hono kafa, naʻe kako pē mei he pulu ʻo e niu, mei he ʻapi ko Kulifekai. Ko hono puleʻoto mo e pule, naʻe ʻukufi mei he fanga ko Lolo-ʻo-Vava, pea lanu he vai ko Tokomea. Ko hono tekiteki, ko e pulu pē kuo kako mo teuteuʻi ʻe hono fanga mehikitanga mei he maka ko Pauline. Ko hono sei, ko e pulu pē ʻo e niu ne teuteuʻi mei he funga ʻAnuhehea ʻi heʻene fanga tamai. Leveleva hē, kau tatau atu, Miss SNS USA, Seniva Kuʻulena Vaioleti Tuʻavao. Ladies and gentlemen, contest.